Bismilláhirrohmánirrohím. Assalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Investigation Team or message yiánor moudu óiye dé. Yar agor message ziyán niki asé, híyanor maze hoó giyé dé ekkán Sitong Chowk bazaror maze ekkán mosjid asé, mosjid yiánor nam óiye dé ki Wali Khan. Tóile añárar Bangladecór báiyain bicí mon lagaiyóre fúniban bóli acá gorír. Añára Rohingya zati, añára Bangali zatir honódin ehsáni añára zeto Allar hañsé cúkur gorí gorí fura gorí nofaijjúm. Híya baade honódin añára Rohingya zati iín zodi añára hókkani Rohingya óidde óile, Bangalir honó burai báfon, Bangali zatir honó hóti óde héndilla honó giya gorón. Yián ekkán añára ek kisímma bout boro nimok háram ar oforador ham óibo, oinno zatir nisbot. Tóile Wali Khan mosjid ziyán niki asé, híyanor onoráre bistarite buzái dibolla bóliyóre zeddúr niki añárar Rohingya itihásor kitab fom maze leká asé hé hísabe. Kitab ek thaimor maze saáilam, risarc goijjílam, mutaliya goijjílam, kintu ehón honó kitab saái saái hoóidde noó, hoóidde héçe kissú unnís bís óit fare, kintu wakiya yián háki. Hákikot ki bóli hoilé, 28 Disembor 1784, e dinnúa, e taríkkúa añárar Rohingya koumolla bicí boro ekkán black day, bicí boro ekkán nuksan háiye dé ekkán din. E dinor maze ki óiye dé añárar Rohingya zatir? Ei tarík ibár prai 400 bosór age lóti musalsal añárar Rohingya zatir sorkar e Arkan dec yiánor maze. Tóile 28 Disembor 1784 maze e Mog zati adde aró oinno oinno zati héçiyar hañsé kinaror ehón zeén óiya yeririya. Miliyóre Mog zati añárar Rohingya koumottún dec yián mukammal síni loi félaiye, hári loi félaiye. Hétolla bóli 28 Disembor 1784 din ibá añárálla bóli bicí ekkán hala din, black day. Héndilla ódde. Kintu híyar ódde 400 bosór ageo ekbar, 400 bosór noó né, ekkán onoráre target di dé. Toó 400 bosór age ki accíl? Híyo ódde Rohingyar hókumot accíl. Kintu héeñtte yó ódde ekbar e zati iíne, ehón ziíne añáráre hóti gorér, iíne bútore bútore ódde kissú kissú añárar Rohingya zati loi miliyóre, yáni Musolman loi miliyóre, añáráre héeñtto hóti goijjé. Aste aste háti háti Arkan añárar Rohingya zatittún súçi giyé goi. Hé thaimor maze dóro na, aziyattún prai 700 bosór hañsahasí óit fare, beci óit fare, hom óit fare, héeñttiyaror hotá yá. Hé thaimor maze zibá Rohingyar president accíl híba nizor family member sóti zaá sombob nizor don sombot loiyóre hoçá aigiyé goi. Eçé Bangalor maze aigiyé, Bangal. Asolor maze onorá Bangali hoódde nizoré nize. Bangal uggúa boncór nam. Bangalor itihác foillé buzá zaibou hon pegamboror nosol ar hontú ki. Háir, añára híkka noó, añára Wali Khan mosjid ziyán asé, híyan mutallek onoráre buzái didde. Añára Rohingya koumor uore tuáñrar ziín ehsáni ókkol asé. Tóile Rohingya president zibá accíl íba héntin dáiyore sorkar gelgói, dec gelgói, beggín gelgói, héeñtto bicí Musolman ókkol kotol óiye, e Mog zati koum ókkol, e Allar ducmon ókkol iínor hátor maze. Óiyore baade sorkar honor dhílla dáiyore hoçá aigiyé, Bangalot aigiyé, Bangalot aiyore baade ki nam hoó, eçé íba cíkkoto manúic toó, aste aste keéne keéne ya goríyore sorkari hazot laiggé, héçe sorkare dekédde e manúiccúattu tojuruba bicí bála, manúic ibá toó hamor maze bicí behétor. Laste ki goijjé, sorkare nizor hañsór luk banai félaiyé, nizor hañsór manúic banai félaiyé. Banaiyóre baade dhairek sorasori zibá niki Rohingya president asé híba, Bangal sorkar, Bangal president zibá asé híbar loiyóre hotá hoit fare, mani golfo gorit fare, mani hé dur hañsé giyé goi. Zati zati ekdin dekédde Bangal sorkar zibá niki asé, Bangal president zibá asé, híba bicí ferecani giyé. Saiyó, hín aziyar hotá noó, 700 800 bosór agor hotá. Rohingyattu 700 bosór agor hotá, Ódode híyar uddá agor hotá yá. Tóile bicí ferecan ziyóttu ói giyé goi, zibá Ruáingga asé, híba tó uggúa héçiyar kormosari na. Tóile baccá sáfore hoódde, baccá salamot, onor siyárar maze bicí ferecani dahá zar, ki honó hás mamela óiye né ki, honó hás befar né ki, ekkána gorí hoóna sai fúni sai. Héen hoiyóre Bangal sórkare hoódde kiccú noó, héndilla honó hotá noó, biyák thík asé. Héen hoiyóre juab diyé. Kintu Ruáingga zibá asé, íba tó bicí obiggota ola. Íba dehédde Bangal sórkar president zibá asé, bicí ferecan. Laste ekbar, duibar, barbar hoti hoti Bangal sórkare hoódde, asólor maze mamela endilla, kiyóre nohoiyó, pablik ferecan ói zaiboi. Hindustan añára Bangalor uore ki goríbo? Hámla gorí dibo omuk tarikor maze. Dóro, for example, yáni mesalor tor uore agami ete ibá Jun mac cúru óiye. Jun macor 20 tarikka dóro, hámla goríbo Hindustane, hoçé? Bangalor uore. Uggúa mesal hoóidde añí. Tó Bangal sórkar ferecan yíanolla de, añára Hindustanor mukabela gorí tó añára kissú gorí nofaijjúm, añára tó Hindustanor mukabelar maze bicí hom. Ki obosta óibo de yá? Edún manúic, edún musolman. Keén óibo de, añárar tó becá bicí nijjaton, becá bicí maiyafuaindor izzot hora óibo, ar bicí kotol ókkol óibo. Keén óibo de héen hoiyóre bicí sinta gorér, bicí gobír ekkán sintat fori giyé Bangal sórkar. Toi zibá Ruáingga asé híbare zeétte hoiyé, toi Ruáingga híba hoódde, baccá sáf, onor ekkán hotá hoói. Ín añárar etihásor kitab hotá, añárar Ruáingga zatir etihásor kitabor maze leká asé de. Hotá hótom ói zaiboi, Cok Bazar ziyán niki Woli Há mosóit asé, héddur foijjonto aiyóre vidiyo ibá last. Toi ki hoiló? Hoóde, baccá sáf, añáre one giya goró na, dóro 10,000 foijjonto añáre armi do ar ya do, zuddór none ostoro mostoro iín uín do. Héen hoiyóre hé thaimor maze ziín ostoro accíl eriya, hé thaimot ki yar dóilla ki estendar na? Hé, te ziín accíl ostoro ostoro loiyóre diyóre híbar háwala gorí diyé. Har háwala? Zibá Ruáingga asé híbar. Ruáingga zaiyóre ki goijjé, Hindustanor bordarot zaiyóre 10,000 armi ziín diyé, Bangal armi, iínoré mutayin gorí diyé. Mutayin gorí diyóre baade hoiyé de ki, tuáñra 20 tarík no, 18 taríkor maze tuáñra ki goríba, Hindustanor uore hámla salai diba. Mani ki goríba de, tuáñra entún gula ókkol maribá, entú tir ókkol maribá, iín goríba. Kiyólla, ókultu Hindustan redi ói roiyé, zibá thaim diyé, thaimor entezaror maze. Toi itará entú aró 2 din age hámla goittí, goríyore mani híkka gula de onor tir asé, ziín asé hé thaimor ostor uore iín salati salati mani 20 tarík far óiyore 24 tarík, 25 tarík aigiyói. Te e obostár maze ebar Rohingya zibá asé híbaye hókum diyé de ki tuáñra ar héngorí giya no goijjó, gula barut no maijjó, tuáñra héngorí ar tir no maijjó, homai félo, mani aste aste maze maze uggúa duwá maribá, héng goittí goittí tuáñra iya goró, kintu zagattún no loribá. Héng hoiyóre order diyé, baade Rohingya zibá asé híba ki goijjé, giyé goi. Zaiyóre baade ebar tará tará mocuwara goríyóre dóro, aró armi fathá óile fatháiyóre border zibá asé híbare mozbut gorí security diyé. Hindustan dhorai giyé goi. Hétte Hindustan accíl de, India no accíl, yián monot rakíyo. Bharot no accíl, India no accíl, Hindustan accíl de. Hindustan, namiriya nam Hindustan accíl de re. Hindustani sorkar dhorai giyé goi, mani añára zodi Bangalore hámla goijjum hoi, zodi hámla gorí, itará to engori cokticali ói giyé, itará to añárar obosta háraf goríbo, en hoi itará planning bodoli félaiye, mani hámla no goríbo. To híyanor maze zibá Bangal president asé, íba beci kúci óiye, kúci óiyore ubare furoskar dibálla buliyore, hare zibá Rohingya asé, híbar ekkán idea salaiye de yián kamiyab óiye. Házar házar manúic, lokkó lokkó manúic ze hótta ói zaito goi, kotol ói zaito goi, iínottún basi giyói. Bangal ziyán niki ekkán rastro accíl, híyano basi gel goi. Tóile yiánor maze Bangal president e Rohingyare hoóde, tui hoóde bout boro ekkán ham gorí dili, aijja añí beci kúci. Ehón tore añí furoskar ditam sai, tor fosón loiyore, ki sós, héng hoiyére ar. Rohingya zibá asé íba hoóde añí ziín sair ki one diban, hoóde añí becók diyum. Accá, zibá Bangal president accíl, beci imandar, beci nek uggúa musolman accíl. Te híbaye hoóde ói diyum, kiyólla ítara zobanor hélaf goróde hín no zane, hé ittiyaror maincé. Toi diyum hoiyóre baade ela Rohingya president hoódde aññí asólor maze endilla endilla e Mog zati aró oinno oinno zin hañsé kinarottu milai zulaiyóre ítara añárar uore hamla salai. Añárar Arkan dec dóngco gorí félaiyé, aññí ei president íba. Toi Bangal president tar faiyé de ki íba manúic uba zibár dec hárilai félaiyé. Toi Bangal president hoódde búl ói giyé goi, tuáñra añára eçé has goráiye, en goijjé, en goijjé, one tuggúa mahán manúic. Enten hoiyóre toi Rohingya president hoódde no, no, honó osubida nái, tokdiror mamala beggín. Toi baade hoódde añára hoódde añár deccán hoódde abar loi do. Héng hoiyé, héng hoiyóre ar Bangal president e 30,000 army loiyóre, tokriban 30,000 army loi uggúa general hítarare giya gorí diyóre, fúañre mutayen gorí di, eçé Arkan decót fatáiye, Bangal army ókkole mariyóre, iya goríyóre, Mogore héntun duraiyé, baade dec yíanoré hítara abar sádin goríyóre. Kintu Bangal president e hókum dil de zibá general accíl híbare, tui ódode ibáre president banaiyóre, ibáre furafur sáaijjo gorí baade wapes aibí de héng hoiyé. Héng hoiyóre zibá niki general accíl Bangal army ókkolor general híbattu héçe zaiyóre Bangal president hoiyé de híanor hélaf goijjé. Ki goijjé? Híbaye nize baze héçe sorkar banaiyóre nizor hókumot salaibar héndilla bebosta goijjé. Hóbor yián Bangal sorkare faiyé, Bangal sorkare faiyóre baade abar ki goijjé, aró 10,000 army loiyóre Woli Khan zibá niki uggúa general accíl, híbare fúañre di, híbar command or maze diyóre abar fatáiye, fatáiyóre ki hoiyé, hoóde tui za, zaiyóre sirif general ubáre dohól goríbi de, gireftar goríbi de, goríyóre añáre eçé fathái de, eçé házir gorí de. Tui héçe mutayen óiyer tákis, tui Rohingya zibá niki president asé, Rohingyar ziyán dec asé, híyanor maze ki goríbi? Ain kanun system beggín banai dibi. Ótokkal foijjonto tákibi, zotókkal foijjonto tará mozbut no ói zagói. Héng hoiyóre Woli Khan zibá asé, íbare aró 10,000 army loiyóre fathaiye. Zaiyóre Woli Khan ye Bangal president e zendilla hoiyé, héndilla héndilla goijjé. General híbare yó dóri gireftar gorí fathai diyé. Fathaiyóre baade ebar Bangal sorkare ziyán sasti diya foré, ziyán tarár mamala tará goijjé. Kintu Woli Khan zibá niki general accíl Bangal armyr, híbaye héçe ódode zibá Rohingya president accíl, híbare abar president banai, sorkar banai, ain kanun beggún banai di zendilla zendilla corait asé. Diyóre sorkar boni giyé goi. Sorkar boniyóre baade mozbut zettót ói giyé goi Rohingya, e thaimor maze Rohingya sorkare, Rohingya president e elan goijjé de, tuáñra Bangal army ókkol zará niki eçé aiyóre añárar uore ehsáni goijjó, tuáñrattú zodi mon saá eçé tágo, ar zodi no, tuáñra zodi wafes zaito óiso, tuáñra zaibálla bebosta gorí diya zaibo, zaiyó faribá, héng hoiyóre elan zettót goijjé. Zará zará aigiyói, aigiyói goi. Ar zará niki héçe táigiyé goi, hítara héçe Mogor maiyafuain aní aníyore musolman banai banai, Mog, adde Sakma Mogaira ziín asé riya, musolman banai banaiyore híinore biya gorai diyé, híinottún ziín niki nosol ókkol óiye, sontan ókkol óiye, hítarare Kuansi musolman hoó de riya, añárar héçe Arkanor maze. Siyara surot Mogor dóil, Sakmar dóil, kintu musolman. Tóile e Bangali ókkolor ehsáni añárar Rohingya koumor uore asé, añárar Rohingya koum ó fúnilo. Honódin Bangalir bura no báfiyo, yíanor maze Allah taalaye óite fare añárar uore bicí naras óibo, nafosón gorit fare. Hétolla buli. Ar yían honó torika yó no, uggúa musolman ar uggúa maincór uore nahokkor maze híbar nuksan báfon. Híya baade Rohingya sorkaror fokkóttin ziyán niki Chok Bazar maze, Chitang Chok Bazar maze ekkán Woli Khan mosóit asé. E mosóit yíanoré hé tiyaror high classor saman loiyóre, material loiyóre banai diyé de Woli Khan mosóit nam diyé. Woli Khan general zibá accíl, híbaye nizor Bangali ziín niki force ókkol asé, iín loiyóre Rohingyar ekkán dec banaiyóre, sádin goríyóre, ain kanun banaiyóre, eto boro ehsáni goijjé de. Yíanolla buliyóre kiyamot foijjonto Woli Khan general zibá asé, híbar nam zinda táke fán Rohingyar dilot. Ar híballa buli hameca kiyamot foijjonto e duaye khair gore fán, ar hé tiyara ziín army ókkole kurbani diyé, Bangal army ókkole, Bangali army ókkole, hítaralla duaye khair gore fán, yad táke fán, e nicani tor uore Woli Khan mosóit yíanoré banai diyé de. Tóile añára Rohingya zatiye fúnilo, e Bangali zatir hodúggún ehsáni añárar uore asé de. Tóile Bangali ól, báiyain ókkol, onoró fúno, onorár ehsáni añárar uore hodún asé de híyan. Allah taalaye onoráre bicí doya goijjé, rehém goijjé de no né? ar uggwá musolmanor uore bálai goríbolla bóli nosíb óiye dé. Allah taalar hás manúic, nekkar manúic, fosóndida manúic zará asé, hítara yó bála hás gorítaré. Allaye onoráre toufik diyé, macállah. Yían ehsáni ókkol añára Rohingya zati kiyamot foijjonto monot táibo. Ar 2012 lóti aij foijjonto zedún manúic, híyar oddo 1988, héñtte lóti foijjonto aró híyar age lóti, zedún añára Rohingya zati nizor zan foran basaiyóre eçé rifuzi kemor maze roiyé, ín beggín onorár ehsáni. Tóile aijja onorá yían keéngorí sinta gorór? Añára ziín sóhi Rohingya, ziín hókkani Rohingya así, añára ótoba añárar honó jomat asé ze honíkiye keéngorí onorár burai báfiyum, keéngorí onorár nuksan goríyum, yían hárgis ói nofaré, añára incállah héndilla noó. Lékin aijjattún boóut cót bosór age lóti Bangal uggwá zati accíl, éçe boro boro ki nahón namor manúic accíl, héndilla nawab ókkol accíl, héeñtte boro boro bodnami manúic accíl, ziín niki Mir Jafor hoó, Mir Sadek hoó, e kisimor manúic ehón añára Rohingyar bútore asé, Bangalir bútore asé. Ítarar kessú kaijjokoromor karone aijja ei Mog bagiye añárar loiyóre endilla goríyore bol fadde. Tóile kilip to bicí lamba ói zargói hísafe, vidiyo yían eddúr maze céc gorí, kintu Mog bagir mutallek yar foror vidiyo ziyán asé, híyanor maze boyan gorá zaibo. Ziín niki añárar thim oti, ziín niki añárar loiyóre zorito asé de aró oinno oinno elakabací asé, beggíne nizor hane fúnedde héndilla hóbor ókkol.